Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg, tsoom mloog tsoom saib sawv daws uas nyob rau saum huab saum cua no. Nyob rau hmo no kuv rov qab npaj tau zaj me dab neeg, yuav yog tiam twg thiaj li tau koj, muab coj los mus piav pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Yog li no thov coj caw tag nrho sawv daws los mus koom kuv thaum pib kom mus txog ntua rau thaum xaus. Es yog li no peb sawv daws los mus mloog ua ke tau. Nyob rau thaum suab cua tau muab suab cua txoj sia txhom txhawm rau qhov yuav mus cuag kom tau Yaj Ham, es nkawd mam li mus thawj dua thiab los mus sib hlub nyob rau lwm tiam, es seb nkawd puas sib tau thiab seb txoj me kev hlub puas yuav raug lwm tus txwv txiav zoo ib yam li tiam no lawm. Yog li no thaum suab cua thiab Yaj Ham nkawd sib tuav tes ruj rawv los mus thawj thiab los mus nqa dua ntaub noj ntawv haus tshiab, thaum no nkawd los mus txog rau pem dawm rooj ntug, kuj tseem tau los mus ntsib ob tug tub zov qhov rooj. Thaum no nkawd kuj tau hais rau suab cua thiab Yaj Ham nkawd hais tias, neb yuav los mus ua dab tsi? Thaum no nkawd kuj tau hais rau hais tias, wb los ntawm no txhawm rau qhov yog yuav los mus thov dua ntaub noj ntawv haus, thiab yuav los mus thawj thiab, txhawm rau qhov kom lwm tiam kom wb los mus sib tau. Yog li no ob tug tub zov qhov rooj no kuj tau hais rau nkawd txuas ntxiv hais tias, ua ntej neb yuav mus thawj thiab neb yuav tsum tau mus ntsib niam nkauj Kab Yeeb tso, neb mam li mus thawj thiab. Yog li no nkawd thiaj tau sib tuav tes rawv los mus thov ntaub noj ntawv haus ntawm niam nkauj Kab Yeeb, txhawm rau qhov yuav mus thawj thiab nyob rau tiam no, seb ob niag puas los mus sib tau. Thaum nkawd los txog rau ntawm niam nkauj Kab Yeeb, niam nkauj Kab Yeeb thiaj li tau hais rau Yaj Ham thiab suab cua nkawd hais tias, ua ntej neb yuav los mus thawj thiab, kuv thov saib neb ntaub noj ntawv haus tso. Thaum no niam nkauj Kab Yeeb thiaj li hais rau Yaj Ham hais tias, me tub, koj ntaub noj ntawv haus nyob rau hauv ntiaj teb yeej tag lawm tiag. Yog li no yuav tau tso koj mus thawj thiab, thiab nyob rau tiam no yuav tso koj mus thawj thiab ua ib tug neeg muaj nyiaj muaj txiaj. Ho nyob li ntawd suab cua, ces suab cua tau txo suab cua txoj sia. Yog li no suab cua thiaj tau ua txhaum tsab kev cai nyob rau hauv ntiaj teb lawm. Vim rau qhov suab cua ntaub noj ntawv haus tsis tau tag, suab cua yuav raug nyob txiv li peb lub xyoos. Tom qab peb lub xyoos thiaj tau tso suab cua los mus thawj thiab. Thaum no Yaj Ham thiab suab cua nkawd thiaj li ob leeg tau thov niam nkauj Kab Yeeb hais tias kom txo lub txiv rau suab cua thiab. Qhov suab cua ua no vim yog hlub Yaj Ham thiab tshua Yaj Ham heev, thiaj li tau ua li no xwb. Thaum no niam nkauj Kab Yeeb thiaj tau hais rau nkawd hais tias, txawm yog hlub thiab nco npaum cas los ntaub noj ntawv haus tsis tau tag, ces yog ua li no yeej txhaum lawm. Yog li no nkawd kuj tau thov txuas ntxiv hais tias kom niam nkauj Kab Yeeb zam lub txiv thiab txo lub txiv pub rau suab cua. Thaum no niam nkauj Kab Yeeb thiaj tau hais rau nkawd hais tias, yuav txo los tau, tab sis mas kuv yuav txo koj lub txiv los mus rau ib xyoos, thiab yuav xa koj mus thawj thiab. Thaum no yuav tau xa koj mus thawj thiab ua ib tug neeg txom nyem, kom koj paub txog txoj kev txom nyem nyob rau hauv ntiaj teb, hais tias ntsib txoj me kev txom nyem zoo li cas, kom koj txhob ua txhaum li tiam no lawm. Thaum no niam nkauj Kab Yeeb hais li no tag, niam nkauj Kab Yeeb thiaj hais rau Yaj Ham hais tias, txog koj lub sij hawm, koj lub caij lub nyoog yuav mus thawj thiab lawm. Thaum no Yaj Ham kuj tau thov rau niam nkauj Kab Yeeb hais tias, tos Yaj Ham nrog suab cua hais ob peb lo lus tso, tom qab ntawd Yaj Ham mam li mus thawj thiab. Thaum no niam nkauj Kab Yeeb kuj hais txuas ntxiv hais tias, yuav tham los tau tab sis muab lub sij hawm ib pliag rau neb xwb. Thaum no Yaj Ham thiaj hais rau suab cua tias, txawm hais tias kuv mus ua ntej lawm los Kuv yuav ua lub siab ntev tos koj thaum twg koj nyob koj lub txim tag, es niam Nkauj Kab Yeeb xa koj los mus thawj thiab, kuv mam li tos koj kom txog hnub ntawd wb mam los mus sib nrhiav, es wb thiaj li yuav sib tau. Thaum no Suab Cua kuj hais rau Yaj Has tias, Ua li ntawd mas, koj mus ces ua lub siab ntev tos, kuv nyob lub txim tag, kuv mam li los mus thawj thiab wb mam los mus sib nrhiav. Thaum ob niag hais no tag xwb, niam Nkauj Kab Yeeb thiaj tau hais rau Yaj Has txuas ntxiv tias, Txog koj lub sij hawm lawm. Thaum no niam Nkauj Kab Yeeb thiaj tau xa Yaj Has los mus thawj thiab nyob rau hauv ntiaj teb lawm. Yog li no nyob rau hauv ib lub vaj loog, tab tom muaj ib tug poj niam ntsub thiab quaj qw lub suab nrov tshaj plaws. Thaum no txawm yog thaum los mus yug me nyuam, thaum no ua rau txiv huab tais txhawj xeeb tshaj plaws. Tus txiv huab tais no nws lub npe hu ua Xyooj Tsus. Thaum no nws kuj nyob zov nraum no thaj tsam li ib xuab moos tawm, thiaj li tau hnov lub suab me nyuam mos liab quaj. Thaum no ua rau nws zoo siab heev, nws thiaj li tau nkag mus, thiaj li tau mus noog hais tias yug tau tus me tub los me ntxhais. Thaum no cov qhev los yog cov saib niam huab tais yug me nyuam thiaj li tau hais rau txiv huab tais hais tias, yug tau ib tug me tub uas huab tais nrog koj zoo siab tshaj plaws. Thaum no ua rau txiv huab tais zoo siab tshaj plaws, tau raws nkaus li txiv huab tais txoj me kev npau suav. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, muab kuv tus me tub los rau kuv saib saj. Thaum no thiaj li tau cev txiv huab tais tus me tub rau txiv huab tais puag kiag. Txiv huab tais hais tias, kuv tus me tub cas yuav ntxim hlub ua luaj li, tseem muaj ib tso zoo nkaus koj txiv thiab ntag. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais rau txiv huab tais tus ntxhais qhev hais tias, kom mus hais tus thawj tub rog, mus hais neeg los mus rau tom hoob uas sab laj, txhawm rau qhov txiv huab tais yuav hais kom sawv daws mus qhia rau cov thawj tub rog lwm tub rog thiab ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem sawv daws. Peb hnub tom ntej no txiv huab tais yuav tis ib lub npe tshiab los yog tis ib lub npe rau txiv huab tais tus me tub. Thaum no tus ntxhais qhev thiaj li tau mus hais raws li txiv huab tais cov lus. Tom qab peb tag kis, txiv huab tais thiaj tau hu ib tug kws saib saub nyob rau hauv lawv lub nroog no tuaj mus tis npe rau txiv huab tais tus me tub. Thaum no tus txiv saib saub no tuaj mus tis npe rau huab tais tus tub zaum no. Txawm tus kws saib saub no yuav muab lub npe twg coj los mus tis rau tus me tub no los tus me tub no yeej tsis lees li. Yog li no thaum tus kws saib saub no nws hais hais los mus txog ib lub npe uas khwb qhov hais tias Yaj no ua ntej. Thaum no tus txiv saib saub no thiaj li hais tias, zaum no kuv thaij tau lawm, nws nyiam lub npe uas khwb thawj los hu hais tias Yaj. Thaum no txiv huab tais thiaj li rov hais rau tus kws saib saub no tias, yog li ntawd nws nyiam lub npe khwb hu ua Yaj, ces muab nws hu ua Yaj Tooj Hav no, seb nws puas nyiam. Thaum no tus txiv saib saub no thiaj li hais tias, ua li ntawd mas txiv huab tais. Thaum no tus txiv saib saub no thiaj li tau hais txuas ntxiv mus hais tias, yog li no nws puas nyiam lub npe hu ua Yaj Tooj Hav? Thaum no ua rau tus me nyuam no los mus lees lub npe hu ua Yaj Tooj Hav. Thaum no ua rau txiv huab tais zoo siab heev. Txiv huab tais thiaj tau cav rooj noj rooj haus peb hnub peb hmos yam lom zem txhauv npo. Tom qab lub me rooj plig no dhau mus tau yim lub xyoo tom qab no xwb, txiv huab tais tus me tub no loj tuaj mus yog ib tug neeg uas zoo nraug thiab muaj lub laj lim tswv yim zoo. Thaum no thiaj li ua rau cov tib neeg los yog tsoom fwv nyob rau hauv lub nroog no huab hwv thiab nyiam Yaj Tooj Hav tshaj plaws. Vim rau qhov Yaj Tooj Hav tsis yog ib tug neeg uas kawm txuj keej xwb, haj tseem mus rau dab kawm ntawv los yog lub laj lim tswv yim los yeej tseem ceeb tshaj plaws nyob rau txhua txhua leej tib neeg rau hauv lawv lub nroog no. Los mus txog rau thaum Yaj Tooj Hav twb muaj hnub nyoog 18 lub xyoo, Thaum no tseem ua rau lawv lub nroog no pib ntsib teeb meem, vim rau qhov lwm lub nroog lawv muaj kev sib txeeb cia dej cia av. Yog li no thiaj muaj kev sib ntaus sib tua tuaj mus rau lub nroog ntawm no. Yog li ntawd Yaj Tooj Hav lawv lub nroog ntawm no yog ib lub nroog me uas tsis muaj tub rog coob yuav los mus tiv thaiv tau lub nroog uas tuaj mus rau lawv lub nroog zaum no. Nyob rau tus txiv huab tais uas coj tub rog tuaj mus rau txeeb lawv cia dej cia av no lub npe kuj hu ua huab tais Pov. Nyob li ntawm txiv huab tais Pov Thaiv yog ib tug neeg muaj lub tswv yim phem, txeeb cia dej cia av, liaj ia teb chaws. Thaum no thiaj li ua rau Yaj Tooj Hav sawv los mus tiv thaiv thiab tua cov tub rog no. Muaj ib hnub Yaj Tooj Hav coj Yaj Tooj Hav cov tub rog los mus txog rau ib lub zos, ua cas pom ib tug hluas nkauj hnav ib ce khaub ncaws khaub khaub hlab tas zog thiab ceb ceb muag kawg nkaus, tseem ev ib kawm taws puag nram teb los mus. Thaum no Yaj Tooj Hav thiaj hais rau Yaj Tooj Hav tus thawj tub rog hais tias kom nres tso Yaj Tooj Hav nrog tus ntxhais no tham tso. Tab sis Yaj Tooj Hav tus thawj tub rog kuj tau hais rau Yaj Tooj Hav hais tias, tub huab tais, peb muaj hauj lwm tom hauv ntej peb tseem yuav mus ua. Yog li no tsis tsim nyog koj yuav los mus txias sij hawm nrog tus ntxhais no tham. Tab sis Yaj Tooj Hav kuj hais txuas ntxiv hais tias, txhob hais li ko, lub me sij hawm ib me pliag nrog tus ntxhais no tham xwb yeej tsis ua li cas, vim rau qhov kuv pom tus muam no zoo nkaus li raug kuv zem muag thiab zoo nkaus li wb twb sib paub ntev ntev heev los mus lawm. Yog li no kuv thov koj cia kuv nrog nws tham ib pliag tso. Thaum no tus thawj tub rog no los kuj ua tsis tau li cas, thiaj li tau hais rau Yaj Tooj Hav tias, ua li ntawd mas tub huab tais, yog koj hnov tau li ko los cia koj mus nrog nws tham ib pliag peb mam li mus txuas ntxiv. Thaum no Yaj Tooj Hav thiaj li tau xa nkawd cov tub rog sawv daws nres li ib pliag. Thaum no Yaj Tooj Hav thiaj li nqes kiag Yaj Tooj Hav tus nees los, rhais kiag ob ruam los mus txog ntua rau ntawm tus ntxhais no, thiaj li tau tsa ncauj noog hais tias, tus muam. Thaum no ua rau tus ntxhais no pom Yaj Tooj Hav, thiaj li tau zaum kiag thiab kom txhom caug pe hawm hais tias, hawm txog koj tub huab tais. Thaum no tus tub huab tais Yaj Tooj Hav thiaj li tau cev tes mus ntho kiag tus ntxhais no sab tes hais tias kom sawv tsis txhob pe. Thaum no ua rau tus ntxhais no rais ruj rheev txog ib tug me npau suav uas nws npau suav ploj lawm looj nyob rau hauv nws lub neej puag thaum tseem me me quav los mus txog rau niaj hnub no. Thaum no ua rau tus ntxhais no nws yoob tag. Yaj Tooj Hav thiaj tau hais rau tus ntxhais no tias, thov txim os tus muam, koj lub npe hu li cas? Ua cas zoo nkaus li kuv twb yuav paub koj lawm? Thaum no thiaj li ua rau tus ntxhais no hnov dheev los mus, nws thiaj li tau teb rau Yaj Tooj Hav tias, tub huab tais, nyuag yaus lub npe dab dab tuag xwb, nyuag yaus lub npe hu ua Suab Nag no. Thaum no ua cas ua rau tub huab tais kuj mloog tau hais tias zoo nkaus li lub npe no tub huab tais kheev hnov los mus lawm. Yog li no tub huab tais thiaj tau noog txuas ntxiv mus rau Suab Nag tias, es yog li no koj ib leeg xwb los nej tsawg leej? Ua cas zoo nkaus li koj txom txom nyem kawg nkaus? Thaum no Suab Nag thiaj tau teb rau Yaj Tooj Hav hais tias, tub huab tais, muaj kuv niam wb ob leeg, kuv txiv tau tso kuv niam wb tseg puag thaum kuv tseem me me lawm. Yog li no muaj kuv niam wb ob leeg xwb, kuv niam los laus laus lawm, ua tsis tau noj, kuv ib leeg khwv rau kuv niam wb noj xwb. Yog li no kuv los tseem yau thiab, thiaj li tsis muaj peev xwm los mus khwv kom kuv niam wb lub neej xws li luag. Es yog li no wb thiaj li txom nyem tshaj cov tib neeg nyob rau hauv peb lub zos no. Thaum no Yaj Tooj Hav hnov tau hais tias Yaj Tooj Hav lub siab tsis kheev li. Thaum hnov Suab Nag cov lus no tag, thaum ntawd Yaj Tooj Hav thiaj hais rau Yaj Tooj Hav tus thawj tub rog hais tias, Thawj tub rog, koj mus npaj ib co zaub mov thiab ib co nyiaj muab rau tus me ntxhais no, rau nws nqa mus rau nws niam thiab nws tau siv, vim rau qhov nkawd txom nyem heev li. Thaum no tus thawj tub rog no thiaj li tau mus nrhiav zoj zeeg tau ib qho nyiaj thiab tau ob peb hnab txhuv, muab coj los rau tub huab tais hais tias, Tub huab tais, kuv nrhiav tau lawm. Thaum no Suab Nag thiaj li hais tias, Tub huab tais, tsis tas koj yuav muab rau kuv, vim rau qhov kuv niam thiab wb txom txom nyem xwb, es kuv yuav txais tsis tau koj tej khoom no. Thaum no tub huab tais thiaj li hais tias, Xav hais tias qhov no yog dej siab wb sib paub ib zaug es kuv muab rau koj xwb. Thaum no Suab Nag kuj tau lees thiab txais qhov nyiaj thiab cov txhuv no. Thaum ntawd tub huab tais thiaj li tau txib kom ib tug tub rog ntawm no pab thauj cov txhuv thiab coj Suab Nag mus rau tom Suab Nag lawv tsev lawm. Thaum no tub huab tais thiaj li tau coj tub huab tais cov tub rog mus ntaus rog txuas ntxiv mus lawm. Thaum Yaj Tooj Hav coj Yaj Tooj Hav cov tub rog los mus ntaus nrog Yeeb Ncuab cov tub rog, mus txog qhov twg ces Yeeb Ncuab yeej ntshai, thiab Yeeb Ncuab yeej khiav xwb vim rau qhov hnov Yaj Tooj Hav lub suab, lub koob lub moo uas rov ncha ntws los mus hais tias tub huab tais Yaj Tooj Hav yog ib tug neeg tshaj lij thiab muaj txuj ci siab, tsis muaj leej twg yuav los mus kov yeej tub huab tais Yaj Tooj Hav. Yog li no thiaj ua rau cov tub rog no ntshai thiab thim rov qab mus tag lawm. Thaum Yaj Tooj Hav rov qab los mus txog rau tom vaj loog, ua cas ua rau Yaj Tooj Hav hnov tau hais tias nco txog tus ntxhais uas Yaj Tooj Hav lawv tau los mus ntsib tom ib tog kev, ua dab tsi los zoo nkaus ua zaim muag pom zuag zuag hais tias muaj Suab Nag nyob nrog Yaj Tooj Hav dhau los. Thaum no Yaj Tooj Hav thiaj tau txiav txim siab tawm tuaj mus ntsib Suab Nag dua. Thaum no Yaj Tooj Hav nws thiaj li tau caij nws tus txiv nees tawm tuaj mus, txawm rau qhov tuaj mus ntsib Suab Nag rau tom Suab Nag lawv zos. Yaj Tooj Hav tuaj tuaj mus txog rau tom Suab Nag lawv zos, ua cas Suab Nag tab tom mus ev tau ib kawm zaub npua los txog. Thaum no Yaj Tooj Hav thiaj li tau hais rau Suab Nag hais tias, Suab Nag, es koj niam neb muag npua thiab los ua cas koj ho mus txiav ib kawm zaub npua thiab? Thaum no Suab Nag thiaj li tau hais rau Yaj Tooj Hav tias, Tub huab tais Yaj Tooj Hav, koj tuaj los? Koj tuaj no yog muaj dab tsi os? Thaum no Yaj Tooj Hav thiaj li tau teb rau Suab Nag tias, Kuv tuaj no tsis muaj dab tsi, yog txhob zwm tuaj saib koj niam neb xwb. Thiab Suab Nag kuj tau teb rau tub huab tais hais tias, Kuv niam wb tsis muaj npua, tab sis mas kuv mus txiav zaub npua los mus pauv txhuv thiab pauv nyiaj ntawm zej zog los mus yuav mov rau kuv niam wb noj xwb. Thaum no tub huab tais thiaj li hais tias, Yog li ces kav liam, koj kawm zaub npua ko tsis txhob nqa mus muag lawm, es muab rau kuv mam pab koj yuav, tab sis koj muag ib kawm zaub npua li cas xwb? Thaum no Suab Nag thiaj tau hais rau Yaj Tooj Hav tias, Tej thaum ces kuj laib 10 npib, tej thaum ces laib 20 npib. Thaum no Yaj Tooj Hav thiaj li muab tau 200 cev rau Suab Nag hais tias, Qhov no yog koj qhov nqe zaub npua, kuv muab rau koj. Thaum no Suab Nag thiaj hais tias, Tub huab tais, nyuag yaus txais tsis tau, vim rau qhov qhov nqe zaub npua no nws tsuas yog 10 thiab 20 kis xwb, ho koj muab 200 kis lawm, nyuag yaus txais tsis tau. Thaum no tub huab tais kuj hais txuas ntxiv hais tias, Kav tsij txais mus, qhov no yog muab rau koj niam neb tau siv xwb. Suab Nag kuj ua tub huab tais tsaug. Thaum no Yaj Tooj Hav thiaj tau hais rau Suab Nag hais tias, thaum no Yaj Tooj Hav thiaj tau tsa lub ncauj noog rau Suab Cua hais tias, tus muam, kuv muaj ib lo lus xav noog rau koj. Nyob rau hauv kuv lub neej, ua cas kuv pheej ua zais muag, ua yog tuj toog pom hais tias kuv tau muaj ib tug hluas nkauj wb sib hlub heev, tab sis wb ho tsis sib tau, es wb ho tau sib ntxaiv, ib leeg mus ib qho lawm. Nyob rau hauv zaj npau suav no ua cas muaj ib tsos, tus hluas nkauj ntawd kuj zoo ib yam li koj. Es yog li no, koj puas npau suav thiab koj puas muaj ib qho zoo ib yam li kuv thiab? Thaum no Suab Cua twb xav qhia rau Yaj Tooj Hav hais tias, nyob rau hauv Suab Cua lub neej los yeej zoo ib yam li thiab, tab sis Suab Cua kuj ho txaj muag rau Yaj Tooj Hav, vim rau qhov Suab Cua yog ib tug neeg txom txom nyem xwb, ho li Yaj Tooj Hav ces yog ib tug neeg muaj nyiaj thiab yog ib tug tub huab tais. Thaum no Suab Cua thiaj li tau teb rau Yaj Tooj Hav hais tias, kuv tsis hnov dab tsi li os. Kuv ces tsuas paub hais tias khwv hnub no noj hnub no, npaj hmo no noj rau tag kis, txhawm rau qhov kuv niam wb txoj sia nyob txuas ntxiv lawm yav tom ntej xwb. Yog li Yaj Hav thiaj li tau teb txuas ntxiv rau Suab Nag hais tias, txhob dag li ko, kuv yeej paub hais tias nyob rau hauv koj lub neej, koj lub siab thiab koj tus npau suav los yeej zoo ib yam nkaus li kuv thiab. Tiam sis tsuas yog koj tsis kam thiab koj tsis kam los mus qhia rau kuv xwb puas yog? Thaum no Suab Nag los kuj ua tsis tau li cas, Suab Nag thiaj li tau teb rau Yaj Tooj Hav hais tias, thov txim os, qhov kuv tsis qhia koj, vim rau qhov kuv yeej paub hais tias txawm qhia rau koj los tej zaum yuav ua rau wb nyuaj siab thiab mob siab xwb. Vim rau qhov koj yog ib tug tub huab tais, ho nyob li ntawm kuv no ces yog ib tug pej xeem dog dig xwb, thiab tsis tas li ntawd, kuv niam wb los kuj hais tias txom txom nyem. Yog li no yeej paub zoo lawm hais tias koj niam thiab koj txiv lawv yeej tsis pom zoo thiab cia wb los mus sib sau los mus ua lub neej li. Yog li no, kuv thiaj li xav thov kom koj zais txoj me kev no ua ib txoj me kev zais xwb, tsis txhob muab qhia rau leej twg. Yog li Yaj Tooj Hav thiaj hais txuas ntxiv rau Suab Nag hais tias, tsum tsis txhob hais lawm. Nyob rau tiam no kuv yuav tsis pub kom kuv plam koj zoo ib yam li tiam tag los mus lawm. Koj puas paub hais tias thaum kuv pom koj thawj zaug, ua rau kuv rov qab tig mus rau lub me neej qub qub puag thaum ub. Yog li no, tiam no kuv yuav tsis pub kom wb los mus sib plam ntxiv lawm. Kuv yuav ua txhua yam kom tau koj, thiab kom wb tau los mus nyob ua ib ke. Thaum no Yaj Tooj Hav thiaj li khaws lias Suab Nag rau hauv nws lub me xub ntiag hais tias, tus me neeg kuv hlub, tiam no wb yuav tsum sib tau xwb. Wb rov qab pais tsev, pais tom koj niam neb tsev, kuv mam li mus hais koj niam thiab rov qab mus hais kuv txiv thiab kuv niam lawv, kom lawv cia wb los mus sib sau. Thaum no lauj, Suab Nag los kuj zoo siab kawg nkaus. Suab Nag thiaj li tau teb rau Yaj Tooj Hav hais tias, ua li ntawd los mas. Thaum no ob niag thiaj li tau txiav txim siab rov qab los mus rau tom Suab Nag niam thiab Suab Nag nkawd tsev lawm. Thaum no Yaj Tooj Hav los mus hais rau Suab Nag niam hais tias, Suab Nag niam, thov koj pab saib Suab Nag rau kuv thiab, vim rau qhov kuv nyiam thiab pom raug hais tias Suab Nag yog tus neeg kuv hlub, yog li kuv hlub thiab nyiam Suab Nag heev. Yog li no thov koj pab saib Suab Nag rau kuv thiab cia Suab Nag rau kuv. Kuv rov qab mus tsev mus hais kuv niam thiab kuv txiv peb, es mam li npaj tuaj coj Suab Nag mus nrog kuv nyob. Thaum no Suab Nag niam kuj tau hais rau Yaj Tooj Ham hais tias, me tub, seb koj puas hlub Suab Nag tiag xwb. Kuv ntshai tsam koj niam koj txiv nkawd lees txais tsis tau Suab Nag mus nrog nej nyob, vim rau qhov Suab Nag wb txom txom nyem kawg nkaus. Thaum no Yaj Tooj Ham kuj hais txuas ntxiv rau Suab Nag niam tias, niam phauj, koj tsis txhob txhawj, Suab Nag wb sib hlub heev lawm. Yog li no kuv mam li hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd, nkawd los kuj tsis yog ib co neeg phem thiab. Thaum no Suab Nag niam kuj hais rau Yaj Tooj Ham hais tias, ua li ntawd los mas me tub, tsuav neb ho sib hlub tiag xwb ces kuv ua niam los yeej tsis txwv txiav neb. Thaum no Yaj Tooj Ham thiaj li tig mus hais rau Suab Nag hais tias, Suab Nag, kuv rov qab mus tsev lawm, koj nyob ces ua lub siab ntev ntev, tos kuv mus coj niam thiab txiv nkawd tuaj hais thiab tuaj coj koj, es peb mam sawv daws mus nyob rau tom vaj loog. Thaum no kuj ua rau Suab Nag zoo siab kawg nkaus li. Thaum no Yaj Ham thiaj li tau rov qab los mus rau tom vaj loog lawm. Thaum Yaj Ham los mus txog, Yaj Ham thiaj li los mus hais rau txiv huab tais hais tias, kuv txiv, nyob rau hnub no kuv tau mus nrhiav tau ib tug hluas nkauj nyob rau lub zos puag tom ub tod. Kuv nyiam thiab kuv hlub nws heev. Yog li no kuv thiaj los mus hais rau kuv niam neb hais tias, kom neb npaj es tsis ntev tom ntej no ces peb yuav mus coj los mus nrog kuv nyob. Yog li no seb kuv niam thiab kuv txiv, seb neb puas pom zoo li cas. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, me tub, yog hais tias koj twb nyiam thiab koj hlub lawm, ces wb ua niam ua txiv los wb yeej pom zoo xwb. Wb yuav tsis txwv tsis txiav neb ua hluas. Tiam sis tus hluas nkauj koj hais ko, nws niam nws txiv ho yog leej twg, thiab lawv xwb xais lawv caj lawv ces ho los mus li cas? Thaum no Yaj Tooj Ham thiaj li tau hais rau Yaj Tooj Ham txiv hais tias, kuv txiv, lawv tsis muaj caj muaj ces, nkawd tsuas tshuav nkawd ib niam tub lawm xwb, nkawd txom txom nyem kawg nkaus. Yog li no thaum kuv pov thawj zaug xwb twb ua rau kuv hlub thiab kuv tshua nkawd heev, thiab Suab Nag los kuj yog ib tug neeg coj lus zoo, ua rau kuv hlub nws heev lawm. Yog li no, thaum no txiv huab tais thiaj li tau hais rau Yaj Tooj Ham hais tias, me tub, yog hais tias lawv yog ib co neeg txom txom nyem thiab yog ib tsev neeg tsis muaj xwb xais xwb, yog li no ntshe tsis pub koj yuav poj, vim rau qhov peb yog ib tsev neeg muaj meej mom, yog hais tias koj yuav yuav los mus ntxias ntxhais nom ntxhais tswv yuav, es tsis txhob mus yuav ntxhais ntsuag li no, yuav ua rau peb lub koob lub moo meej mom huab tais ntawm no puas. Thaum no Yaj Tooj Ham thiaj li tau hais rau Yaj Tooj Ham txiv hais tias, kuv txiv, kuv yuav ua tsis tau li koj hais vim rau qhov kuv twb hlub thiab tshua nws heev lawm. Yog li no kuv yuav ua tsis tau ib yam li koj ua txiv hais. Thaum no txiv huab tais thiaj li tau hais rau Yaj Tooj Ham hais tias, kuv yeej tsis pom zoo rau koj yuav li, yog hais tias yuav lwm tus no ces koj niam wb yeej pom zoo kawg, tab sis yog hais tias yuav tus no xwb ces koj niam wb yuav tsis pom zoo rau koj yuav na me tub na. Thaum no ua rau Yaj Tooj Ham chim siab kawg nkaus li. Yaj Tooj Ham thiaj li tau txiav txim siab thiab khiav tawm hauv vaj loog no rov qab tuaj mus ntsib Suab Nag dua lawm. Nyob rau thaum no Yaj Tooj Ham thiaj li tau tuaj mus coj Suab Nag nkawd khiav mus nkaum rau hav zoov thiab hav tsuag lawm. Thaum hauv nkawd khiav tuaj mus tau tsib hnub txwm nkaus, ua rau txiv huab tais txhawj txog Yaj Tooj Ham heev li. Thaum no txiv huab tais thiaj li tau tso tub rog tuaj mus nrhiav, txawm yuav nrhiav npaum twg los yeej nrhiav tsis pom Yaj Tooj Ham nkawd. Thaum no ua rau txiv huab tais nyuaj siab thiab ntxhov siab tshaj plaws li. Txiv huab tais thiaj li tau sau ntawv thiab tiv ntawv pab kaj hais tias kom tub huab tais Yaj Tooj Hav tsis txhob ua li ntawd lawm, kav tsij tawm los mus. Es txawm yog hais tias Yaj Tooj Hav yuav yuav Suab Nag los, txiv huab tais ua txiv huab tais yeej yuav nta thiab yuav tso Yaj Tooj Hav thiab Suab Nag nkawd los mus sib sau ua ib lub neej, thiab nkawd yuav los mus nta Yaj Tooj Hav nkawd. Thaum no Yaj Tooj Hav thiab Suab Nag nkawd kuj tau los mus ncig kiab ncig khw, nkawd kuj tau pom cov ntawv txiv huab tais tiv no. Thaum no Yaj Tooj Hav nkawd thiaj li tau txiav txim siab los mus ntsib txiv huab tais dua. Thaum no txiv huab tais kuj lees lus rau Yaj Tooj Hav hais tias mam li cia Yaj Tooj Hav thiab Suab Nag nkawd los mus sib sau thiab los mus ua lub neej. Thaum no kuj ua rau Yaj Tooj Hav thiab Suab Nag nkawd zoo siab tshaj plaws li. Nyob rau thaum no Yaj Tooj Hav nws kuj tau npaj nws tus kheej, lawv kuj npaj hauv vaj loog yuav tuaj mus tos thiab coj Suab Nag los mus nrog lawv nyob ua ke. Ho nyob li ntawd Suab Nag niam thiab txiv thiab tos Suab Nag lawv zos los lawv kuj tau npaj thiab kho khaub ncaws rau Suab Nag hnav ua tus zoo nkauj tshaj plaws li, hnav cev me khaub ncaws liab thiab muab ib daim me phuav coj los mus npog taub hau. Yuav npaj siab hais tias cia Yaj Tooj Hav lawv tuaj mus ces lawv yuav tuaj mus xaus tshoob xaus kos thiab yuav coj Suab Nag los mus nrog lawv nyob ua ke. Yog li nyob li ntawm Yaj Tooj Hav lawv, thaum lawv tab tom npaj ua lawv yuav tuaj mus coj Suab Nag los mus nrog rau lawv nyob, tab sis tab tom thaum txiv huab tais nrog rau tub huab tais Yaj Hav lawv tab tom pib tawm ntawm vaj loog tuaj mus, thaum no tseem muaj ib tug thawj tub rog khiav ceev ceev puag sab nraum rooj vag los mus, los mus hais rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais, ntawm no yog tsab ntawv xa tuaj rau koj ua txiv huab tais. Thaum no txiv huab tais thiaj li tau hais tias, yog ntawv dab tsi, nej puas paub? Thaum no lawv thiaj li tau hais tias, peb los yeej tsis paub ib yam li, pom tsab ntawv no muaj ib tug tub rog xa tuaj rau koj. Thaum no txiv huab tais thiaj li muab coj los mus qhib saib, ua cas nyob rau hauv tsab ntawv hauv tseem sau hais tias, ntawm no kuv yog txiv huab tais Vam Huas, kuv hais rau koj, kuv yuav los mus qhib tsov rog nrog rau koj. Yog hais tias koj tsis pom zoo ua li qhov xab nawm kuv hais no, thiab yog hais tias koj tsis ua li kuv hais, nyob rau li ntawd kuv cov tub rog nrog rau cov niam txiv laj mej pej xeem hauv peb lub nroog no muaj coob tshaj koj cov lawm kaum npaug. Yog li no koj yuav tau ua ib yam li qhov kuv hais ntawm no. Ib, koj yuav tsum cia tub huab tais Yaj Tooj Hav los mus ua tshoob nrog rau kuv tus me ntxhais Yeeb Suas, vim rau qhov kuv tus ntxhais Yeeb Suas nyiam thiab ntshaw raug txog tub huab tais Yaj Tooj Hav. Yog li ntawd koj yuav tsum tau tso tub huab tais Yaj Tooj Hav ua tshoob nrog rau kuv tus me ntxhais Yeeb Suas xwb mas thiaj li tag. Yog tsis ua li ntawd peb yuav qhib tsov rog nrog rau koj lub nroog ntawm ko. Thaum no txiv huab tais pom tsab ntawv thiab nyeem tsab ntawv no tag ua rau txiv huab tais nyuaj siab kawg nkaus. Txiv huab tais thiaj li tau hais rau cov tub rog hais tias txhob rawm maj, hnub no tej zaum peb yuav mus coj tsis tau poj niam rau Yaj Tooj Hav lawm, es cia peb muab ncua tham me ntsis hauj lwm tias yog hais tias yuav mus coj los peb sawv daws mam rov qab mus dua. Thaum no Yaj Tooj Hav thiaj li tau caij nees khiav sa las los mus hais rau txiv huab tais hais tias kuv txiv yog muaj teeb meem dab tsi thiab. Thaum no txiv huab tais thiaj li tau hais rau Yaj Tooj Has hais tias, me tub, tam sim no muaj teeb meem loj lawm, peb yuav mus ua tsis tau koj rooj tshoob lawm. Txiv huab tais Vam Huas tau muaj ib tsab ntawv tuaj hais tias kom koj cia li ua tshoob nrog rau txiv huab tais Vam Huas tus me ntxhais Yeeb Suav xwb mas thiaj tag. Yog hais tias koj tsis ua tshoob nrog rau txiv huab tais Vam Huas tus me ntxhais Yeeb Suav, ces nws yuav qhib tsov rog nrog rau peb lub nroog ntawm no. Nyob rau tus txiv huab tais Vam Huas no, nws muaj tub rog coob tshaj peb lawm yog 10,000 leej, 10,000 npaug. Yog li no, peb lub nroog ntawm no yuav tsum ua rog nrog rau huab tais Vam Huas cov tub rog yeej tsis yeej kiag li, vim rau qhov txiv huab tais Vam Huas cov tub rog coob tshaj peb lawm ntau npaug. Thaum no Yaj Tooj Has thiaj li tau hais rau txiv huab tais hais tias, es yog li no txiv, tus txiv huab tais Vam Huas no ho yog ib tug txiv huab tais zoo li cas? Thaum no txiv huab tais thiaj li tau hais rau Yaj Tooj Has hais tias, me tub, tus huab tais Vam Huas no yog ib tug huab tais uas muaj zoo txuj ci khawv koob thiab nws cov thawj tub rog loj kuj yog ib co thawj tub rog uas muaj zoo txuj ci thiab yog ib co tub rog uas txaus ntshai tshaj plaws li. Thaum no Yaj Tooj Has thiaj li tau hais rau txiv huab tais hais tias, kuv txiv, koj tsis txhob txhawj, txawm lawv yuav muaj txuj ci zoo thiab yuav muaj tub rog coob tshaj peb los tsis txhob txhawj, cia kuv mam coj peb cov tub rog mus tawm tsam nrog xwb. Thaum no txiv huab tais thiaj li tau hais rau Yaj Tooj Has hais tias, me tub, peb cov tub rog tsawg tshaj lawv 10,000 npaug, es yog li no peb yuav ua li cas thiaj li tawm tsam yeej? Nyob li ntawm koj txiv xav mas, koj cia li mus ua tshoob nrog rau huab tais Vam Huas tus me ntxhais xwb, txhawm rau txoj kev vam meej ntawm peb ob lub nroog no, kom tsis txhob muaj kev sib ntaus sib tua. Thaum no Yaj Tooj Has thiaj li tau hais tias, kuv twb muaj tus zoo zoo lawm, kuv yuav tsis ua tshoob nrog txiv huab tais Vam Huas tus me ntxhais. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, ua li no tsis txhob rawm maj hais li ub li no, cia sab laj nrog rau cov tub rog loj sawv daws seb lawv pom zoo ua li cas tso es peb mam li ua. Thaum no thiaj li tau hu cov thawj tub rog nrog rau cov txiv tsav xwm sawv daws coj los mus sib tham. Thaum no lawv los kuj pom zoo ua ib yam li huab tais Vam Huas hais, vim rau qhov qhov ua li no tsis tas hais tias yuav ua rau txoj kev tsov rog ntawm lawv tu xwb, haj tseem yuav ua rau lawv ob lub nroog no sib raug zoo txuas ntxiv mus lawm tom ntej. Thaum no lawv sawv daws thiaj li tau txiav txim siab ua ib yam nkaus li huab tais Vam Huas hais. Tab sis nyob li ntawm Yaj Tooj Has ces ua rau Yaj Tooj Has chim siab tshaj plaws li. Thaum no ua rau Yaj Tooj Has chim siab kawg nkaus. Yaj Tooj Has tsis pom qab ua li cas, vim rau qhov lawv sawv daws puav leej pom zoo. Es yog li ntawd ntu no ces kuj muab nws thav coj los mus xaus tso tseg li no. Es peb sawv daws mam li los soj qab sib caug mloog dua ntu txuas ntxiv tom ntej no seb Yaj Tooj Has thiab Suab Nag nkawd yuav ua li cas thiaj li dhau thiab thiaj li los mus sib tau.